Пӱӱл Таштып аймаанда от чахсы сыхты. Аал хонии пірігістері мал азығын пилетир тоғысха чапсыныбыстылар. Санға алылған 35 крестьян-фермер хонинаң чибіргізі от сабарға кірібіскен. Пу кӱнге тракторлар 500 гектар чирні ибір салдылар. От ортымахти алза, 1 гектардаң 15 центнер тӱсче. Мынаң мындар анаң даа кӧп полғадағ. Уламох удобрение чайған хыраларда. Сағам ӧзерге тохтап парғаны оттар сабылча. Пасхазына ам даа кӧп нимес кӧдіріліп аларға тус пар. Кізілер тоже малларды кірлепскеннер, от малларын. Малға, хыстаға от тимнеп пар, чахсы тимнеп пар. Піс чыл сай тимнепчебіс, фермерлер хозяйствоның правил, ниме, 4000 тонна. Но пу сағынчам, 4000 аза кирек. От ис парған, кӧріндір ис парған. А сағам оттар, ниме, мағат кӧрінчелер. Аннаңар сағынчам, только постоянно техника, хай пирелер астағын, ана, хасыг алғаннар. Пресстер тіг астағ, аннаңар чам прай ниме полтана холында. Тайға порали чирлерде тоғысты тӱзімніг апарарға чут кӱннер хара пол парча. Хырыҷыларға отты наңмырдаң пылаза теедіг тырбирға килісче. Иртеннең тубан турча, кӱнӧрте ӱр нимеске кӱн сых килзе, от хуруда тарт парыбысча. Ана ол туста хырыҷылар отты чыырға чапсынчалар. Тигір тізең сайбыларға тимде турча. Наңмыр чабызарға айабас. Пу кӱнге тӱрілген рулоннар 300 тонна киріл парды. Наңмырлығ кӱннер от тоғызына хара полчатса, тоңастығлар ӧзеріне уғаа килістіре. Тоңастығлар пу чахсы ӧсчелер. Піс пӱӱн кӱнге химпроработка прай иртірібіскебіс, хозяйство прай иртірібіскеннер. А пу нимелердең пока андағ чоғыл, что хостар тигеннер хозяйствомызда. Прай чахсы парча. Сенаж салғаннар, сағыннар. Тоже ӧсче чахсы. Но пӱӱн кӱнге только ниме, маллардаң хорыстығ. Пірее аларда малға чахсы хатырбин, андағ ла хорыстығ. Но ӧсчең кӧрістіг, чӱрек истіг. Таштып аймаандағы чонның паза аал хонии пірігістерінің холында 10 муң інек, 3 муңа чағын хой. Халғанҷы чылларда пу саннар хызырылбинча. Анзы мал азығы читкіҷе тимнел парчатханынаң палғалыстығ. Чыл сай таштыптағыларның хонҷых аймахтарзар сатчаң оттары пар поладыр. Аймахта 5 муңа чағын гектар чирде от сабылча. Пу кӱнде от пилетир тоғыстар Хакас Республиканың прай аймахтарында парча.